Tunggu, Pak. Tungguin Daddy dong. Ayo, Hopper. Lompat. Coba. Saya mau ke sana dulu. Dingin banget. Dingin? Masa sih? Slide ini dulu, kita naik slide yang kecil dulu teman-teman. Nanti dong. Ayo, kita naik slide dulu nih. Here we go! Sini, Ci. Haji, Haji lagi main air ya. Haji mau naik dak nggak? Kok Hopper yang naik daknya? Itu kan buat Haji. Haji mau nggak, Haji? Daddy sama Hopper mau main slide berdua. Ayo! Kita mah, kita liatin dari bawah nih teman-teman. Mereka main slide melingkar ini. Ah. Wah, tuh udah pada naik tuh. Kita? Apa? Kita nunggu di bawah ya harusnya. Hopper sama Mami nunggu di bawah nih sambil ngeliatin Daddy sama Hopper main slide. Kasih lo hai teman-teman. Jadi mantul, jadi mantul di kolong. Jadi mantul, jadi kuek Haji. Halo teman-teman sini. Halo teman-teman. Wah, Hopper mau main apa nih teman-teman? Wih. Mana Hopper airnya hilang? 1, 2, 3. Hilang lagi. Oh, di belakang Hopper. Tuh Hopper ngapain teman-teman? Keluar, airnya keluar. Ah!
Oke, Daddy shot ya. 1, 2, 3. Bilang dulu halo teman-teman. Ayo jawab. Halo teman-teman, mau masuk ke dalam ya? Ya, boleh. At. Tenang lagi. Jadi, ayo. Bye. Sekarang mau naik nih Mami sama Haji. Oh, sama yang Haper juga. Haper nyusul Mami, tunggu ya. Tunggu. Siap, mami. Iya, mami. Hai, hai. Apa hal? Hand. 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 Hand.